Nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, muaj phauj yawg laus, niam txiv kwv tij neej tsa. Ntawm no nej yuav tsis tau paub rau kuv, tab sis kuv yog Vam Luas Yaj na, kuv nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota, hauv USA na. Hnub no kuv los qhia kuv tus kheej rau nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, kom nej ho tau pom thiab nej ho paub txog kuv thiab ho paub txog hais tias ua li kuv no los hais dab tsi. Kuv yog ib tug xib fwb, kuv los mus kho peb cov tib neeg nyob rau hauv niaj hnub tuaj kho ntawm kuv no no ces kuv kho ib yog kho ntshav qab zib na. Kho cov ntshav qab zib mas yeej hais ncaj hais tias ib txwm yeej tsis tau pom neeg kho tau, tab sis kuv twb kho los lawm coob coob lawm. Kho txog tib neeg ntshav qab zib siab li siab lawm, yuav raug txiav ko taw los yog yuav raug txiav ntiv taw los tej no kuv yeej tseem kho tau. Cov twb ho lwj kas ntawm roob hlaub lawm los cov no txhob ua siab deb, tuaj kuv yeej tseem kho tau tib si. Tej no tsis yog dag na yog. Qhov thib ob tuaj mus kuv kho rau cov niam cov txiv, cov nej sawv daws mob mob ncauj plab ntawd, es nej sib mob lub ncauj plab, nej noj tshuaj los tsis tau, nej tus kws tshuaj kho los kuj tsis tau, nej ua kawg txuj Hmoob, tshuaj Hmoob los nej ua tas tsis tau, ua kawg koob tag los tsis tau, yog ib qho nyuaj siab heev los cov no kuv kuj kho na. Tsis tas li ntawd kuv tseem kho rau cov tib neeg uas nws mob stroke, tsis txhob yog hais tias mob nim no hnyav hnyav, mob stroke thab mab nra, uas koj nim no tes taw txhav, qhov ncauj zij, hais tsis tau lus, los tej no kuv puav leej kho. Tsis tas li ntawd los kuv tseem kho rau cov tib neeg uas luag hais tias poob thab poob tsev, raug tsheb luam, los puas sis yog dav txha, raug kub hnyiab, tej yam zoo li no los kuv puav leej kho. Cov tib neeg nim no nws ho muaj cov uas mob xws li hnub, hlaub hnyuv, los yog luag hais tias hlaub duav, los puas sis ua rwj ua faj rau qhov chaw tawm rooj, los kuv yeej kho. Dhau li ntawd mus tseem tshuav qhov hais tias peb cov niam cov txiv cov muaj hnub nyoog lawm, xoj laim yog nej cov laus cov poj niam uas muaj hnub nyoog, es tus thaj maum, nej tus thaj maum yuav tau kuaj nej lub cev, yog cev dab ciaj mus kuaj hauv nej qhov chaw mos, es coj mus tej zaum kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis muaj tej zaum kuj ua rau to, rau ua lwj rau hauv lub tsev me nyuam lawm los kuv yeej tseem kho tau tib si na yog. Es kuv hais no qhia rau nej cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg thoob plaws rau lub qab ntuj no, nej cov nyob rau txawv teb chaws, yog hais tias muaj leej neeg siab tsis tiaj plawv tsis tu, tau tso txawv yaj txawv yeeb nyuj ciaj zeb ntaiv pas fa rau nej los nej txhob ua siab deb, nej hu tuaj rau kuv, kuv yuav nim no nrog nej tshem tej ntawd tib si. Tab sis hais ncaj hais tias yog tias quav yeeb quav tshuaj, es yog vwm yeeb vwm tshuaj no ces kuv pab tsis tau na. Tiam sis yog tias yeej yog dab tiag tiag, yeej yog nim no dab hauv ntshav tes pom, raug dab roob dab hav pom, raug nim no uas ua li Hmoob hais, raug tus ntsuj raug nim no leej twg muab lawm, raug tus dab twg muab lawm no los kuv yeej tseem muaj cuab kav yuav pab tau nej sawv daws tib si thiab. Es kuv lus los ntsib nej ces muaj li no xwb. Yog hais tias nej muaj khuv xim dab tsi, muaj lus nug xav tau kev pab los txhob ua siab deb, nej nim no hu rau kuv tau na yog, tus xov tooj muab rau ntawm no, es sib ntsib dua na.